www.ndizitv.net Fridah Kerubo na Chinsa mochi biorekele ni otokubatenere Joshua Auta uliokoeneke mna chibichani iliogiche wikira sole asenchira ya bene nigakorukwa Petronira Mukira kondo mwanchumuliria teatura nyora mangana yo asenchira yoko ya chuta Nyakundi. These leaders are formed a habit of attacking the governor in the media and in public forums without any justifiable reasons or provocation whatsoever. Kao mugavana libagalio gokole mirimo kuna kukubolia kwegatia ba MCA kurase county ya Kisii. Kumwe igure ryogi korabuna mwakorete butukubwa bukiera rero tukaminyoka tugakonya gikago kiito ono kikiroki maya ba umisete manu itoyo mo yoite takagera gaterio gitukaigwa numuga konde Charles shukrani sana Monto yo mogotigerwa chingoma chintindi magayo bosaga ni gokolekana ase society ya Getua Nyansi nyatieko ko basaba yantu ajitoka pimo obwoyo ebole kilo 50 eseguni monto tabangaina obwoyo bole oboke abalemi bekemerie chae ko boli gotumeka obwoyo boronge chinga kechiga chimbura Mwanchi umurireria ayunga tiari ngwariganete asomo goroborero kurende ngo kwarigani bene elinde tobeto gusanga amange Amayia yebire bigani otoko yachaka kurase county ya Kisii asingo kumenya buna abamenyi kurase nsemo ya nyatieko ningo babiri bagweso kebene nabo igo kwemurungani kubatkana no kubura kuburendi ase Chinsa mecho aya magaga yabayibigo saga na Chinsa mecho asomurendi yomo abeteka gotigerwa chingoma chintindi kurende ningo babere bakomocha abanyanyimbo asugota isoke bene nabo igokuba oburendi asibaganira mu nchirire gokorekana nabo igogotinyigwa ku burendi as Chinsa mecho mulikito Epolinari Sakama nabakagwikira na Chinsa mecho nabo igogotwariganiria oroboti rukubwatia serikali yaitonkorera torogosemeri gwito uiga kininu tokonya sengencha abana mbakoreta matemugano ekiganje gito tosemereti abaremi be society ya Getua Nyansi yo gotoka egwadi ya nyatieko nigo bakorera oberendio bobe maga yaba ibigo sagana e society yo botukobogo kera rero ase ogotema koiba ekemerige kagwa Chontoni wando moraigosa tikikawa ya Getua Nyansi itukolia igoro chumaine ya kokali gochurukia kisa kianda ko igwiri yo society ga ndare igwiri yo nga kuresi mino no more around the society one day ya rio gindire society ni kiwango kwa mango kendi kaira boja mukwaira boja kanyugwa abantu bansire kuruturukuro kagukeibiro isari tukali ngo turukia ya Chinsa kiandanga ana resi mukubwa somo hapo kwa korora isiantai akaba kwa resi mimi nachika nikiona pia kuchibiro njona nabo taburango na rio stimkiri nami okazi ngikona nyola chikabu na uti chaso kichichi ateyitabu chimumba mato 28 omorendi bwenseme yonigo anyalete kago saganwa nabayibyabo ase ogotingwa chingoli mai nje musigari bwayo betoli babere lakini ya yizije kunebere nemusuwa akegumeze umuze so baise gumije kumu ikuya ya mama ntengola taro yo tamareta ibabona alabu tankirete ya senkirete nayo rangu ukwami ngomu shama kuchimara mlango kuniko shama kuchimara ya kuwaza na kuambiwa na watenguna sama wasama au tingomu ndio kachi yangu mweta akukura toko bansa bukalibense tete bateni na kirete na njanga mikarati abalemi be society yo nigo bakorera buna security famwe yo yairete omorendio yo masiba bwenerete komomenta omorendio nde aseboigo oboibi bwakorekanete obotukobo omoiso kalibya mugwachimani kanyara mugwachimani wagamuire tebakamusiba yali kunyara naino okwana ntobwate kisimi tokwayana nakara aigure kendo ntebi tanyora tikutwara libaba yogokwana ndio balinge babere iratoko yomo
ukire naende company itwete kurunga rikiti gaje korusho yome kaira gatigo yubeka wane kere gende kere ko gatubata mu gwati manya yo mukana mara ni gaje papa musumu sirari bako babadere ga akarusho yoma kaira Chinsa kianda na jero chika bichiri nani bako bori company ala tambiro waka sini bali ko waka sini wala kunina serikali ya kwa mkono ya kurema mangani company ili ko zulu mu gwati manya anda gitutebyo kubwali bwo korengana na barabu obotali oboibyo botangani gokorekana ase society eyo twawire toko yire chikabisa matuka mange nandi watu bakuringa abayire ndikutobegete company nyo bayiye bakubura batabita ku yire company abantu bakora tajikawe kana kyamangana abange n'abagotu bali bayirwanire tabanyora basande kero yale gutuka ngikawe yabo yakire yale ko bali yanda dinane sana nigo bamochiri egetuo ky'abanyanyimbo gyensemeyo ase ogotabeka oborendi boisaine nsemeyo obibyo bwakorekanete onda tebenga abasigari baito barayiga nyatieko basembeire asengenjo obokonyi bwabo botambe tuwabe tokorameka ng'ebisa bikokorekana ga nyatieko tibari gotokonye kiagerekero kuri Gusii society mpaka saba sigari abamenyete ange chimita 100 igwekere ibisa mune bikokorekana igokonyora badere chitoro na gotokonya bone ngo bagotokonya na ndi ngoteba iga abara ibaito ba community policing ingagetenga bone tura apiri gutia sabagambi abantu bayimokia matoigoro egere bapatro na bagakorire gasi matukari amagega reporter ya Ndizi TV incheireta na Apolinaris akama gotigana nayo mwanchi omuriere na gosika motu asorobotironde nigongo kumanya buna omo women rep we county ya Kisii Dorisaburi nigabereka weso kya bene na boigo gukwanira aliagendete kwanekigwa imi county ya Kisii gati ali abakagokwanira ngamona okuburwa kubulendi ase aboliri abarayibonsi kubwatirana na boigo kwaneke buna ngotinya bare bokoreri ase county ya Kisii liribono totebetekene naende momanyega bantu mbatagetike maene mo especially bali banchite ko ngainu ekene kya mangana omorembe toyo omorembo bolire bosongo bono liringo kwana buna mama county egere ka moche moboli inunki mwaro chomotale nkwana. The truth is morembe toyo bosongo okonyora omonto akogateru oitwa mwaro leki kiabera omo MC obo baracho mwaro leki kiaberete omo arege Oliora se Kisii County Office na abantu bali Gusii Kerubo itugocha goche ekene kya mangana morembe toyo naende bone gento ke kale fani lero matokonyora abana baito balieta amandasi abana mpanchete chips abana mpanchete ngoko bono abana talira isi bara isaranse bali esuguma gosengeni ende abana steli nere banchire asenda abatebi kwerendelira boni neligia erongoli nengia bono konyora umwana olire lindasi nonyo mwana kali miaka 15 umwana uyororekana buna umuntu bwe miaka 30 bono morabuga abantu ababe miaka 30 mokorwani gukabo bose ngo morabuge n'abantu mokorwani mumenya konyora no mwana mokorwani umwana ubwenerete ko beskuru inchebuna mama county tinko babisa insecurity ya ichwere bosongo na insecurity ya kere ichire tokire igo nto bwatiga selita kokora nche na batayetiri ngo boli chikorana ki eliogiri omugusi kobe eliogiri omugusi ngo kwanera ba the voiceless abayiboli mbabwato bwoba omorembe toyo bosongo bono nonye ninche abantu mbali kontebi donya ngo gendoro moyega kwabangeru obu yabone gento ke gocha kya tokonyo konyore mebegeye ebinto tokobanga nebintu abana inche batagete kwanyora maybe abantu boboire gocha lakini obuoba mbole bosongo omuchando norororo abante babete threatened Omorokio manene bw'eskuru y'abamuraya Nyambaria Charles Onyari nigo litkolia lero abakagotenenigwa koba omuteneneri omunene bw'esenta y'amatemwa asegeka getamanyiri korengana noroboti nigoro kweneke buna nigo obungainereri bwabere bokwenekigwa asa amatemwa manene a KCC ayo agendete gokorekana korenda sensemo y'omubunge o West Mogrango Steve Mogaka nigabereka gwesoke bene nabo igokogi
kugikiria egekorekyo ase aborire aborkyo batikogosereria ekyo kirabege koirera gokoria bobe ase amatemo ayo kurinde nigo aganiriri chiko kobwatigwa na boigo egetambukiro kebwenerete kebege koimukigwa igona chirerero kugikiria ebintu byakorirwe as examination centers chiaito asa abana baito bagokora amatemwa amachika Kenya igagoteba nga National Examination Council igekurika aba invigilator na kurika abantu baguchigutenera amatemwa ito ase ebituo awa asa amatemwa yagokorerwa nekero kindi gyonzi kiarorekanire gekororekana mamincha yenchira amatemwa wenerete gokorwa enchira nero report ye korosigwa yacha kuba processed nyuma ekera amatemwa erire ayabono toroche nga abane bakari kuboerwa ya basokerwa amasakara aseme uko yabo bakorira amatemwa basokerwa ibinta aseme uko yabo nga batebigunga nkie kobwate na kubwatu kurwa samatemwa mangana yimachika Kenya tari goteba igo machika Kenya agoteba nga onye kubwate esababu ogosoera umuntu ndibwesi gokogenda obeke report obi teyo ende yonsi yabekirwe nga busalibondo bwonse bwabeire as examination council in the examination center in the yonsi so kogenda unatua igure kubugorie omwana ogokora amatemu komoira asiba totamanyetinga yairunki achikokorerwa nga momoira ninga enda amatemu amorogo mwana kiora akora amatemu ekeranya nyasirwe enchirege sakwe na kigeko eranko gikiria mangana ayo na gotebanga ase Kenya ndubwateri chikuria abana Children's Act igotebanga mangana ndo stokokora tigatokore aso kuigerera obuya bwa abana baito na magendero y'abana baito aya tokworo kiwasi Nyamira manyanga nese gitobekeire nga chiskuru chiri cheito chiatanganete chiskuru chiri cheito chigokora buya batagete goturubania egera abana batabanane mbatoa amachibu kolengana buna egati yaba MC korwase county ya Kisii nigo baisokiri bene na boigo kogikiria chinkwana chayo museneta bwe county ya Kisii Richard Onyonka omobunge bwe ya South Mugrango Silvana Sosoro na boigo omobunge okitutu chache North Jafeth Nyakundi abolitukule igoro aseba aboliri omugavana koegwa chingaki na boigo gokora emirimo boigo gokwana nigo bainekebna nigo bagendete kubwatana omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asogokorera abakenya emirimo aseba aboliri abarayabo gwesoke bene na boigo kwene kebunango sababale okwabera muri kito Mildred Momanyi na bakagotalira Chinsa mecho na boigo gotwaliganira oroboti rokobwatia egati yaba MCA ime county ya Kisii nigo besokire na kugikiria chingwana chae omoseneta we county ya Kisii Richard Onyonka omojumbe o South Mugrango Silvana Sosoro amono mojumbe o kitutu chache North Jafeth Nyakundi abo aseritukuli goro chinga kiba kwanete amona balikia mangana ase chiabisi chabo asomocho Nairobi nigo bono aba MCA babatebire nigo yabeire enaro ase abarayi abo komomochi omugavana we county ya Kisii ilioko moli ya kurwa ase obokoleri uchiase abamenyi be county yo ase boigo bagania omobunge o South Mugrango Silvana Sosoro utiga wesonania ase amangana yaba MCA nalikali aego kwana no morai wense ilioko kiania ogokina kubogima. Members of the Kisii County Assembly, we condemn the recent media attacks on the governor of Kisii County, His Excellency Paul Simbarati, from a section of Kisii members of parliament, and we particularly take exception with Senator Richard Onyonka, the MP for South Mugrango Silvana Sosoro, the Women Rep Doris Tonya Tota Aburi, and Kitutu Chache Member of Parliament Honorable Jafeth Nyakundi. These leaders have formed a habit of attacking the governor in the media and in public forums without any justifiable reasons or provocation whatsoever. Senator Mheshimiwa Richard Onyonka ambaye tunamheshimu sana, tunamuomba badala ya kupiga kelele kwenye TV anasema atakuja kufanya oversight, atupe tarehe. Sisi kama waheshimiwa hao wote wamesimama hapa nyuma, anakuja ward zenu kuona ni nini tumefanya pale. Oba maana bwa maneno osoro yanda tebye president tikakonya kobanga ayenga no gavana ya Kisii County ukonya kwa tebye yanda tebye president
abantu obogima bwaba kongeire Kenya ngima Gusii ntoranyora ken osoro korkwachwe to kabekwe chief whip majority yaki yekwende ya National Assembly totebyo mu Gusii oyo mogwachori abantu ngonya kwehu bali chi ebirogo mabu nigoboigo bamumwachire omubunge o South Mogrango asugwatana na abarai ba Gusii ase batebire baruboni gobale nobomo ase omugavana bwe county ya Kisii. The honorable members of Kisii County Assembly we therefore feel aggrieved and pronounce ourselves as follows. Number one, contrary to the claims by Honorable Soro, members of the Kisii County Assembly haven't complained of any mistreatment from the governor. We haven't equally asked Osoro or anybody else to complain on our behalf. As the Assembly of Kisii, we have a good working relationship with His Excellency Governor Arati. We therefore ask the four leaders to respect the stature of MCAs, their contemporaries in legislation and leadership. Imagine that the said leaders, born of contention with the governor, borders on their own vested interests with regard to the much hyped pending bills. The governor has indeed been on the forefront in championing the unity of Gusii leaders without regard to party affiliations. Immediately tender and reserved apology to the governor of Kisii County, His Excellency Paul Simbarati, and the entire Kisii County Assembly for the public discourse accorded to their recent media outburst. Asichinga kiechyo nigobagani bali bonsi babwate omochano no mugavana kolenta emotion yo ase bunge ye county ya Kisii elekonyora lichibu bwekerano. Watakuja kuimpeach governor namna gani na wako watu waine? Tumewaambia kama walikuwa na motion ya impeachment ya kuwekea Simbarati. Hiyo ni ndoto ya mchana. Walete wasilete. Leta tuwaonyeshe. Na waheshimiwa tuko tayari hatuko tayari? Tuko tayari. Tumeomba we dare you. Bring it, we deal with you. Baby come. Ripoti ya Egetaseni kia Ndizi TV, Italiane Mildred Momanyi. Nechingaki ekiama gia UDA kegendete kwirubira wikirano ase obacholi oburabe gokorekana chitariki kianda cy'umutinyi 12 cy'umwaka yiga asaba bwatani abagendete gwesoke bene elinde kurwanirira ebirugo litkolere rero ime county ya Kisii ni ama aigelio abagakurwigwa ase ababwatani baba bosomigwa nakibobwenete kwelikia nabo igona kyobocholi obwo borabe bogokorekana umulikicho daipo nasanya norobotira sinchira yobwagale Ekiombe kia United Democratic Alliance UDA yokigenderete gutwara ebikaro ao imeyense ya Kenya eliokorana na amwegerero gochia asaba menyi bechingongo ao asinchira yokwelikia nakoba ababwatani omusangerekano oyokorekana imeye county ya Kisii imeye ward ya Nyatieko nigo abarai ao kurwa serikali baikirana aso ogwakire koko omurobelio ywe. Siku ya leo katika county ya Kisii, jana tulikuwa Nyamira, kesho tutakuwa kule Homa Bay, kesho tutakuwa Migori, kesho tutakuwa Homa Bay, wiki ijayo tutakuwa pale Kisumu, tutamalizia Siaya. Tunataka kuweka Nyanza yote iwe pamoja. Nyanza is going to be a UDA stronghold kufikia mwaka wa 2027. Oyo kabeire omokonyi w'umugavana bwe county ya Kisii Josh Mangi nigoboigo aikirana na kuralia okujukubwaterana kwa barai ao abubalense yekiombe kya UDA na koleta murembe ime county ya Kisii. Uwanja county ya Itetiri gweto uwanja kewana nireno muhaka machogu oyo minto chief whip Osoro Chavet abachumbe baito muchumbe Alpha na Chanda no mo director ito bweba matoke pamoja na aba MCA au asuchama MCA wetu hawa ambao wamesimama imara. Ekirenge kenene gochia sobochori bwa bateneneri kurwe binyero ao obweboranyara koba omutinyo 12 omwako yoiga nokoena na obosibole gochia sabantu bonsi. His Excellency the President, who is also the party leader, amesema ya kwamba ni lazima tuanze kusensitize wanachama wetu, tuanze kuwafunza uchaguzi wetu. Chinga kecho kati ya MCA korwase county ya Kisii au balense yekiombe kya UDA nigo bakire koko engana yo komerekera amagenderero inse yo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati. Mimi ni nominated member wa Kisii. Na huko Kisii nasikia hata members wetu wengine wakirusharusha midomo kidogo atio tunafanya makosa.
As a nominated member of the county assembly, I have a role of legislation, oversight and representation. Governor akianguka mtihani lazima tumuambie. Ebintu ebikotogo kora na inwe bunaba na inchi ba Kisii. Oyo kwaru Masimba, oyo kwaru South Banda, oyo kwaru Kegogia, oyo kwete togo kura. Tobwatsi okura ni gotoro aso bunyabwe county. Na ni aibu sana wakati tunasikia ya kwamba watu wetu azwa ma MCA na hata viongozi wengine wanakuwa wakiharakishwa, they are being mistreated in this town. Boigo ningo banyara gokurira ababwatani bonsi gotwara umusimamo ase merengo yabo ya gisiasa. Ani toboke togodaho tibune chame tu agachire Gusii iga that you are going in bed na bantu basimio. We will not allow you to hold any position in the party. Komenta nayo omu director Charles Chwe Matoke boigona nyara kuburia abana inchi koremereria obogima nonyo uchumi yense yakongire. Cost of production ya anything ndio inafanya the cost of living standard kuenda juu. Mnapojua kuna vita kule Russia, I would honestly rather that we have a hard time now and better times tomorrow. Inko ripoti ya Ndizi TV kunyatia kebunge ya Kitutu Chache South elietaria Nedipon Asanya. Nechingaki embule nyinge gendeta kwene kigwa ase chinsemo aime ya Kenya ase abalemi bekemeligie chae babere bakuboliwa kwene kebunango bekera bale kemelie kyo obwoyo ase nchera endonge aigani gabakago kwano no Kerubo ase factory ya Nyansiongo Daniel Otuto ase boigo aboliri abarai kwene kebunango rose bale chipara aso kwene kebuna obwoyo ngwekera na bole ase binyoreme muri Kurase kaunti ya Nyamira Job Maangi na baka gutwariganira roboti ru asenchira yobwagale. Abarimi bekemeligie chae kurwase factory ya Nyansiongo egotoka imebunge ya Borabu kaunti ya Nyamira baboligo batumeke engake yemburabu ya asogosialera echae yabo obwoyo basaba abarimi engake yembura obwoyo moire mobondo mo siare chichae cheito ninyorete rio morakero renge mwatemete mukaburuga chichae chikaganya obwoyo ono obwoyo twabaire tema moiro obwoyo buna twabaete mochimosi are echae amebuya na intonyora mapato morente tundubali. Aya niga kwano no Kerubo bwe factory eyo Daniel Otuto oyo tebire una chitundubali chinyinge chirense ya KTDN go banyolire amoyo ayubara chigotumeka ase oburemi bwabo chitundubali chinyinge chianyora obwoyo ntogendrete ko receive obwoyo botaracha bwonsi nare ko basaba yantu agitoka pimo obwoyo ebore kilo 50 eseguni monto tabangaine obwoyo bore oboke obwoyo buna tuapima na ende tuabashwa niga sabire abalemi bataranyora amoya yo gotwara abotereru na ende bako yanyora ekerara ike ase factory mbaro bana chwa chibese chitaigeti chiri 2500 mbache na baro mbache baigwo obwoyo elinde chiri chigotigaranke chichikona chwa oso mwakoyo togendete ko gotorocha yaito bone nare ko basabaiga bune gari chigendete gocha abali mbagendete ko receive aboyo kire tundubali neche nyoro obwoyo olengana no Kerubo yo niga boliri abarai bali bacholire kwene kyankorosi bale chipara elinde chaite abage konyorwa kurwase tundubali ko ike factory nabo igo chigali nchiba chigo saleka barai abato ba tokora ka ba MCA n'abachumbe mbagwate chipara twali ko basabaga kimuranje toteme gotorosa chipara cheito elinde chigali cheito chikobogorie chae ntotwara chigosalekaliyo kaliuka toire factory chigosiego chitundubali cheto momaete ntuamente chitundubali ase kitwamente chitundubali elinde totwara obwererio borobuye na balimi baito naenda balimi mbanya korara chitundubali
Yinko reporteria Ndizi TV korwase kaunti Nyamira, Job Maangi. Magega yo komentekana kwebango na boigori goriria mabuta nigaba onchereria akorase county ya Kisii babere bagwesoke bene na boigo kwe murungani kubwatkana no kwirana nse kubonchereria bwabo okwana nigo baburire serikali kweneke bunango korabali amonchererio asiba bakweneke bunanigo abagori babere bagokera na boigo musigobo gokoba gokoratera kurinde nigo bariganiria serikali kurigereria nganeyo nabo igokwaneke mna obonchirere bwabo ngokorekana buri boikirano muri keito Ndemo Steven no roboti oruo magega ya serikali komente bangase chinsemo aogati yabo sekta ya maguta abonchirani go bagendrete kwera chinga kichingo ngubabwate kugendereria biashara byabo ngokore biashara ebya uniform quick uniform ebintu byakina magoti sana una taxi chache bintu byakina magoti sana kwa suppliers checho bintu byakina magoti bono na inturito chikine customer konya na baro bagotwara challenge yo kugoresa lo meta magori ali akare bono isori taxi che biashara byabeire bihusuka ngora sana ko ntore uniform cha sports uniform cha school na uniform ni choteri na chindi chonse che customer iratake ngote matore ko ne customer chita maguria yare amake egerekero omonto nari aranyare wafo dirigoriero ekoranto maitenga uchumi yakinge buna chinchera chyo kwegendereria ebiasara nigo byaburukanira chinchera chyekerero kororo byobokoreri chinchere chyo chitamo chireme chando yaye bene challenges bono muna kero after to design to abekire nabonye ore customer yategete ebicha ase logo ekara nero nyo ebus ekara nyo nchibie kainige nera tata ketwabeke kare ngao bono nye customer abe kwanga bono challenges chiri nando chago ko tubore rogeri onye tubarangora tetabukana ni yanga na bera tabuke customer yange bono challenges necho omogore yange ngao kose lindo nyo estima teyo customer chi mwache te order estima ya chiri nini challenges ende ya to wetera gege arafu naga naone bwate machine obyazne bwate injuries no injuries na boko bakin ke na ne bwate powers na byo wakonyo ya komise okoboria bono na serikali kororo bekerengo kyobogima amona goikense bango elia bamenye batwaro bosibole bwoko gure bintu naba onchoreria chinga kichinto era lucho kogenderio bonchoreria akarogo ore mitokora suppliers to akawore material for example leo sana uniform to akanya bore na 400 shillings sasa hivi natokuwa na 500 mine kinga skirt to akaone 800 ono ikatenyo ni 900 na vitura nyare cross mani ndwe profit ono na bible bonsi mama itenga 800 bawe kagaiga banyora 900 ndo taite kugora ibere banyora ogore yemo sauri tabwati tibesa sauri ndo byatire sana utigoro nabantu mbara adjust sauri bikare otira kera ritu kubona mbara adjust egasimne yo bunde bichana iskana atako baresa egasimne igane yo korigere tu ya magoko tari gase okwenda ka osomeni no gochorigere liga bune okora omanye egokonye tari nawo ando ganye to someni no somete ko sende na bogo cheka ase origere liga matukabere onyoro kwamanyire ene gase okoboko nengiere na nengwa kanere bya one uchane bitu ngwa imisa egasi okoboko nengiere ko reporteria Ndizi TV edietariane Ndemo Steven omwanchi omurigereria kurwa soroboti ruaye Ndemo Steven no tugwikira omoerio bwa mangana maya asibire biga kurinde tuska tonyegera ngwira nturasege kekerebosio elinde tobeto gusanganere Dr. Kena Moses genda gutubwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na baiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net iretariane Fridah Kerubo tobeto kubwatanere Joshua Auta asinsemo chichi byerokerelio na magachi kamera soko ene kimna ebicha na boigo eliogira gwikira sore asenchira ya bene nere petronira mukera